batho bana ba terene gana hletswe ke tate Tjhakela ka lefula modimo a kutse mme ka leboa ho ha itamaetse ka tsela e bana ne ke belaela ho lo re bana ba bolayang ha bana ka ba bolaya moetapele wa terene ke nahana gore Lesotho le ne le tla tsitsinyega kaofela ka mo terene e ne e rata la de Tjhakela ka teng empa jwale ke bana ba jile enwa ya mohlahlamang a tshwarisane le ba ka South Africa ka mane bona desnal ke taba e re sithabeditseng haholo ke sitopa taba ena ya sethunya se hohle dititsa tshireletso tsa naha ya Lesotho di lekana ho tshwara ka thata haholo di sa sempa ka leha ho phutha dithunya tsohle hohle mo di leng hona teng tse ka thoko ho molao bona banna ba lekgotla la terene e ka stana le ba seagi ba ratang ba thunya di applyileng banna ba yeso di be le mangolo le tle tsebe ho tloa tabeng ena ya ho phaladiswa jwalo ka dinonyana ka melami ya lone tla be le tshwere e be le molaong ka ho tloa le yona le itshireletsa ha le hlasetswe le sa hlasele mang kapa mang re ba dile motho a bitswang Motseng Qemi mane ka sethu a bolaelwa koloing ya disiwa tswa ya ba re khutla re pata moena wa hae ka jeno re pata tshahla e se setjhaba se sa Basotho se tla fela ke sethunya ditsa tshireletso e se bua le batho ba terene le bua seboko sa bona hore ba pata motho beke e moleng e se le motho batho mme ka nnete ba bolailweng ka matsoho ka sona sethunya ka sona sethunya ke tseba mafu ana bona hobane mogala tsa fela ona ntlalela ona kana botsohle ba bang ba bona ke ne ke tle ke ntsha tšhelete pokothong wa reka makese go fumana dikoloi tse tabalata go ba nyolla Gauteng ba tla hae ba tlo bolokwa mme taba eo ya ditopo tse eno tsa beke e nngwe le nngwe tsa batho bana ba terene tsa batho ba dikobo tsa batho ba mmino wa Sesotho be mmaga ditsa tshireletso go tlameha go tshwara ka thata taba tsena di ye moriti taba eo ha e ntwa ba tse ho ba ke rata ho bona banna bana ba dula malapeng a bona le basadi bana ba terene mme ba atleha re lele ka tlala ba ha matlo a matshinyana jwalo ka ena yo nte itsahlana a neng a hile ke rata ho bona ha ba sebeletsa naha ena ya habo bona ka bolukulu ba tsamaha naheng ena ya habo bona ka bolukulu ba sa phaladiswa ke rata ho bona ka mogho tshwana ditlolo tsa molao ha di le siko ka go naha ena ya Lesotho ha ke rate ho bona ha sepolesa sa naha ena se fetoa ntho eo ka reng se sita ho fana ka toka le tshireletso e lekanang go setjhaba sohle ka kakaretso se tlameha ho sireletsa Mosotho e mong le mong morui e mong le mong le mofutsana e mong le mong ho sireletsa e moholo le e monyane ho sireletsa setjhaba sa Basotho ka megabo eo se ka itherang go gaba ka yona nna ha ke le bona le apere tjena ba terene ha ke bone dikoko ke bona banna le basadi ba itirekileng ba ratang ntho ya bona ha ke bone ntho ya kobo tsa lona e lekana ho le phedisa ka thata ha bohloko ha ke bone motho wa seagi ha tshwanela ho phela ka thata hobane a apere letlama la hae ntho e ka phedisa motho ka thata
ke a motho eno a hana ho agwana le ditlolo tsa molao yona e ka mo phedisa ka thata taba e empa hore motho wa apere tlama ha o bolele hore o sepodisa molao hore motho wa apere kobo ya hae ya terene e ntle e tshehla ha e bolele hore o sepodi sa molao e le hore ba boloki le ba sireletsi ba bophelo le thepa ya setjhaba ba lekana ho utlwisisa taba e ha ba phaladisa motho ba mo phaladisa hobane motho eno a di entse fela taba eo e sa rehellwe ka ho senya dintho tseo Basotho ba ikopantseng ka tsona lwantshang ditlolo tsa molao batho ba terene lwantshang ditlolo tsa molao batho ba sea le tsebisahale le batho ba kgotso ba nnete re le lekgotla la DC re batho ba ratang kgotso re batho ba ratang nnete re rata batho ba phelang ka ho atleha ho mme taba eno re ikemiseditse yona ka matla a maholo ho tla le thusetsa mme le tla bona ka morao kgwedi ya 10 ha re nka buso ya naha ena ha re ema lelo ba bangata ba lona le sentse re ba hirile ba phedisa bana ba bona ba iphedisa mme re tla tswela pele ho etsa ketso eno ya ho le thusa tlaleng ho le namolela ntena ha o re be le phela matsabeng a South Africa Basotho ba shwela mekoting ya South Africa e seng e sa sebetse ho nna ha e ndule hantle hobane re naha ya Lesotho e sita ho alosa le ho fuama setjhaba sa yona ka ho sefa mesebetsi ka ho sefa bophelo re tlameha ho leka ka matla a maholo marena a terene ho tla lwantsha taba e ne le kano eo ke nkileng le Mosotho Tjhakela ke kano le ke nkile le Tateng Deisa Hlala ke kano e ke nka le wena Tate Snatla le wena Morena Sparks le marena a mang ohle a terene re tla sebetsang le lona ba okamedi ho bona hore re fumanela naha kgotso ho bona hore le fumana bophelo le sebetse bana ke re bana ba Basotho ba phasitseng ba tletse naheng ya South Africa ko le lekwa ke tlala naheng ya habo bona mme re tlameha ho lwantsha ntho eno haholo ka matla ohle a Morena Modimo ka re fang bona ba bona ibana ba ntseng ba le bona ya ho so setse dikgwedi tse ka banne ba ntse ba thala jwalo ka poho ya khothu mpa e se ya mokgothu ba tla tata metho ba haufinyana ba tla kwa ba latelela ha rena dumela hore ebe sethunya se ja bana ba Basotho se hlorisa batho ho sa hlokahala ntho eo ba ntseng ba etsa matsatsi a bona a se a balwa jwang bana ka dikgetho tsena tsa sa Basotho se tla supa pholo naheng ena ya Lesotho re tla hlopa botjha sepolesa sa naha ena re se behe leveleng eo se tla mo tseba ho hlalohanya dikweta le batho fela ba ikopantseng mono le ho le thibela wa tseba nna ke nahana ba ka ba sa le thibela ha le tla habo lona le Basotho ha eba le sena ditokomane ba de sena tla ho kena mola ba ka le tlwetse ke jwale ha le keta ho kena ba le thibela se ke bela tsamaya ba bolele o tsamaya lo batla le Home Affairs lo batla ditokomane mme le tona lena la Home Affairs sentse le utlwa o tlameha le hlophe a le fe ditokomane tse nepahetseng jwale le tso tsamaya ka bolokolo ha ona naha e nngwe eo le tsebang ntle le yona ena ya habolo mme ke yona eo le tlang ho phela ho yona ke yona le tlang ho bolokwa ho yona ha le hlokahetse ha lena e nngwe ke yona ena batswadi ba lona ba mona bana ba bolona ba mona mmuso wa lona o hona mo re tla sebetsa ntho ena ya ho lwantsha kgomodumo e le futuelang ka matla a maholo re bile re sena ho seya mpa ka lehare ka tsela efe kapa efe tshepahalang le bengatana nngwe ke ne ke tshwela ho Morena Tjhakela ha re kopana Bloemfontein mane hore Mosotho kopanya le khotla lena la terene le ahe le matlafatse e hole terene tlala Lesotho fela ile banna le basadi ba khotso ba ho tla go tseba go kganna ditaba tsa naha ya Lesotho le bophelo le bo bana taba e kgolo go re le ketla go le dule ga bolokolohi le kgabe le etse menyako e meketeng ya lona e metle ya dipina
jwalo ka kobo tsa lona tse ntle le ka diba tsa lona di diaparo tsa lona tse ke le kana go supa tsona hore di ntle haholo mme le tsebisahale le batho ba kgona le alla ka jeno fela he kopo le thapedi ya ka le se ke bela mpe ya tsietsing ka ho iphetela re feng sebaka re sebetse tabena re le mmuso ke la ba ka bua le motatsi wa ka mona ha ntse le bua mane che ke ne ke utlwa hore le ha le fita jwale le re batho bana ba mmuso jwale ha le re batho ba mmuso le bolela hobane ke nna motatsi wa tona ho mme ha ke nahana o na le mohlale nahanang ka le ga nehelana ka lone ho di kweta mona ya ba ntse di le kweteng fela hona le batho ba ikgakantseng ka hare ho mmuso ba hlohleletsang dintho tse senang boikarabelo mme re tla ba tsomula le bona ba ho qetelle re ba ntshitse ka menwana ya lona setjhaba sa heso hore dikweta tse ka ipatang ka ga uniform ya sepolesa di re di ke mapolesa fela jwale ba le nehella batho ba bang hore ba le hlorise le bona re tla ba tsomula NSS tlameha hore re thuse mafokisi a tlameha hore thuse hore ba fumane bona bano ba ipatileng ka ga uniform ba hlohleletsang dintho tse seng molaong jwale re bathile ga ba ntshe ba hlodisa uniform eno ya mhloteng motho a ye habo le tsebo o sala le phela hantle ka kgotso ke taba ya pele eno ke ipiletsang ka matla a maholo ke utlwile bohloko jwalo ka lona haholo ka dintlha tse tharo Morena Ntei e ne le setho sa DC jwalo ka ha le ditho tsa DC hona hlahelwa ke monna wa sebele ha kalo ka nako ena ke nthe e siba e sithabetsang maikutlo haholo ka mo go tshwana le Morena Tjhakela la ha nkwe ke le fula modimo kalo fela ke ntse ke so tele le ka jeno ya bokajeno jwale ke ne ke tutse bohloko ke ntho ya hore ditho tsa DC di a hlokala pele di kgetho di file empa ya bobedi e le tshwanelang go e tseba Ntei Sahlana ke Mofokeng ngwaneno wa motho e ke dulang le yena ke Mofokeng wa hona mo motsona o ka morao ho letsatsa ka mo wa Morena Makoko ke motse o mme Matsapang a tswalwang ho jwale ntate Ntei Sahlana moruti yena wa ka eme mona e metse lelapa Morena Tshele Sahlana e le Bafokeng hakalo ke khaitsedi ya mofumadi yena wa ka malapa a bo e le hore taba eno e nthutse mahlakoreng ano a mabedi hore ebe e kene ka lapeng ka mona la Bafokeng jwale bobedi e kene ka ga madisi kene ka go batho ba terene hobane terene le DC ke di a thoteng di bapi re tsomela naha ena khotso le botsitso ka magotlo ano a rona a mabedi jwale ke ne ke re go tlolle taba eo e te utlwahale hantle boraro batho ba lekgotla la terene batho